Vise-Ministra Asuntu ASEAN Milena Rangel hateten, Timor-Leste kumpre ona rekizitus ne'ebé Estadu membru sira fó. Tanba ne'e, tinan ne'e Timor-Leste bele adere ona ba ASEAN. Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN Milena Rangel hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata akompaña Prezidente Repúblika simu karta kredensiál husi Embaixadora Filipina mai Timor-Leste, Anne A. Padua, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Vise-Ministra dehan, presiza negosiasaun bilaterál, liuliu akordu asuntu komérsiu no pilár ekonómiku. Timor-Leste mós konsege atinje maiór parte husi Estadu membru sira ne'ebé espekula iha roteiru ne'ebé Timor-Leste presiza atu kumpre. Nune'e mós Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas dehan, kona-ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN, ne'e papél Vise-Ministra Asuntu ASEAN nian, i oras ne'e servisu maka'as hela. Ministru hateten, oras ne'e nonu Governu Konstitusionál hamutuk ho Prezidente Repúblika no ekipa esforsu maka'as tinan ne'e Timor bele adere ba ASEAN. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nia ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós dehan ona katak sei sai membru ASEAN iha tinan ida-ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.